Ulos Dharma, las roha nami, las manang partondion. Alai amang raja nami, asa adong las roha dohot partondion nami saluhutna, hami angka parboruon, pasahat hamu ma amang raja nami ulos Dharma. Holongki nang holongmi. Tua roha nunga domu dipadomu Tuhan i. Hona ma donganku gabe, dongan mengkel, dongan susa. Unang be hita marsirang saleleng di tano on. Songon na mangkaholongi ho, ale hasudungan. Ai nunga hutoro ho, ai nunga hupillit ho. Ingkon ho ma donganku ito, dongan matua. Songon na mangkaholongi ho, ale hasudungan. Ai nunga hupillit ho, ai nunga hutoro ho. Ingkon ho ma donganku ito, dongan matua. Burju ni dainang. Makasih, Mas. Selamat berbahagia ya. Iya. Tua roha nunga domu dipadomu Tuhan i. Oke, dah. Donganku gabe, dongan mengkel, dongan susa. Unang be hita marsirang saleleng di tano on. Haholongi ma. Songon na mangkaholongi. Amang. Tangan di atas, Panjaitan. Iya. Asik. Seluarga Panjaitan, marilah bergandeng tangan, kita sambut masa depan bersama-sama. Yes, I am Panjaitan, in my heart Panjaitan, you are too Panjaitan, Panjaitan. Yes, we are. Panjaitan, sada do. Ayo, Suti. Ro ma da. Panjaitan. Parjolo mauliate ma tadok tu Tuhanta pardenggan basa i, di ala dilean do tu hita hahipason di tingki on. Di hamu ompung, ro do hami punguanta sian arisan Cengkareng na humaliangna, khususna dohot punguan mewakili sian Panjaitan dohot boruna se-Jabodetabek, ison naeng do pasahathon ulos do hami. Di ala ompung, tangiang nami antong tu Tuhan i dilean di hamu hahipason tu joloan ni ari on. Songon na didokkon ni situatua dohonon nami, andor hadungka ma tu togutogu ni lombu, andor hatiti tu togutogu ni horbo. Nang penggeng sada tua ma hamu antong, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Tu iboto nami, lae nami pengantin. Kami Panjaitan se-Jabodetabek mengucapkan selamat berbahagia dan selamat membangun rumah tangga yang baru. Pesan kami Panjaitan, hulahula Panjaitan, ada pedoman di dalam membangun rumah tangga, 3K. Ketaatan, taat dalam beragama. Kedua, kejujuran, jujur antara suami istri. Ketiga, kesetiaan, setia sampai maut memisahkan kalian berdua. Amin. Itulah pesan kami hulahula Panjaitan dari se-Jabodetabek. Songon na didokkon ni situatua ma dohonon nami. Dangka ni arirang ma peak di tonga ni onan. Badanmu ma antong na so ra sirang, tondimuna ma antong ma. Emma tutu. Pinantik hujur ma i di topi ni tapian. Tu dia pe hamu mangalangka sai tusi ma antong dapot parsaulian. Dison, inilah ulos dari se-Jabodetabek, tanda kasih sayang kami sama kalian berdua, ito kami sama lae kami. Hupasahat hami ma ulos na ganjang sitorop on. Sai sahat ma tu panggabean, sahat ma antong tu parhorasan. Mauliate. Hupasahat hami ma tu punguan band. Musik. Di hamu na dua hasuhuton bolon. Mauliate ma tadok tu Amanta Debata, ala denggan do ulaonta mardalan di ari sadari on. Di hamu dongan tubu nami hasuhuton. Dison jongjong do hami dongan tubumu Bandung, Cimahi dohot na hamuliangna. I ma di na laho pasahathon ulos holong tu ianakhonta. Tamiang sian hami, sai anggiat ma donganmu saur matua on, helanta on, borunta on, tu joloan ni ari on. Mamboan silas ni roha di tonga-tonga ni keluarga, tarlumobi di jolo ni Amanta Debata. Songon hata ni natuatua ma tutu sian nami. Andor halungkang ma togu-togu ni lombu, andor hatiti ma inna togu-togu ni horbo, nang saur matua ma hamu pairing-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Buat kedua pengantin, selamat dari Panjaitan. Hari ini kalian resmi menjadi suami istri. Setelah pemberkatan nikah di gereja maupun ritual adat Batak yang sedang berlangsung hari ini. Semoga keluarga yang baru ini menjadi berkat bagi kemuliaan Tuhan dan keluarga yang takut akan Tuhan. Untuk itulah kalian dipertemukan Tuhan untuk membangun masa depan yang lebih baik daripada hari ini. Firman Tuhan mengatakan dalam kitab Yeremia 29 ayat 19, "Sebab Aku ini mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada pada-Ku tentang kamu." Demikianlah firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan, untuk memberikan kepadamu hari depan yang lebih baik dari hari ini. Jadi, seperti itulah janji Tuhan kalau kita hidup berkenan di hadapan-Nya. Andalkan Tuhan dalam kehidupan sehari-hari. Jangan mengandalkan hanya kemampuan kita sendiri. Biar Tuhan membuka jalan bila tidak ada jalan. Biar Tuhan membuka jalan melalui hamba-hamba-Nya, melalui tangan-tangan-Nya, apa pun yang kita kerjakan, tetap mengandalkan Tuhan. Yang paling penting, mengucap syukurlah selalu dalam segala hal, supaya ada damai di hati, ada damai di dalam keluarga ke depan. Karena orang yang tidak pernah mengucap syukur tidak akan pernah merasa cukup. Ingat itu baik-baik ya, supaya ada damai di dalam keluarga kalian ke depan. Di sini ada ganti ni ulos sian punguan kita Panjaitan. Jumlahnya 4.550.000 rupiah. Dan sian arisan wilayah 7, 200.000 rupiah. Otik so sadia, jangan lihat jumlahnya, Inang, ya. Semoga kalian berbahagia. Pilihlah ulos yang terbaik. Kalian kan di Jakarta. Carilah dari Panjaitan mana ulos yang paling mahal, yang paling baik, belilah di Pasar Senen, dekat itu. Ya. Nah, itulah dari kita hula-hulam Panjaitan, ate. Jadi, ketua wilayah 7, pasahat hamu ma jo. So tung lupa on, ate. Songon dohonon ni umpasa ma tutu dohonon nami. Dangka ni arirang ma inna peak di tonga onan, badanmu ma na so ra sirang, tondimu ma sai marsigomgoman. Emma tutu. Aku Panjaitan, darahku Panjaitan, jiwaku Panjaitan, Panjaitan diriku. Panjaitan, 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 Panjaitan. Sada do. Asik. Asik. Astaga. Panjaitan, Panjaitan. Yes, we are. Asik. Panjaitan sada do. Panjaitan, darahku Panjaitan, jiwaku Panjaitan, Panjaitan, diriku. Anak ni Panjaitan. Asik. Panjaitan. Bere ni Panjaitan, Panjaitan. Sada do. Dega-dega. Sekeluarga Panjaitan, marilah bergandeng tangan, kita sambut masa depan bersama-sama. Yes, I do. Panjaitan in my heart. Panjaitan, you have to. Panjaitan, Panjaitan. Yes, we are. Marilah bergandeng tangan, kita sambut masa depan bersama-sama. Yes, I am Panjaitan, you are too. Panjaitan in my heart. Panjaitan, Panjaitan. Keluarga Panjaitan, marilah bergandeng tangan, kita sambut masa depan bersama-sama. Yes, I am Panjaitan in my heart. Panjaitan, you are too. Panjaitan, Panjaitan. Yes, we are. Wah. Panjaitan, darahku Panjaitan, jiwaku Panjaitan, Panjaitan, diriku. Ai dia kama matua i. Panjaitan, boruti Panjaitan, bereti Panjaitan, Panjaitan. Sada do. Keluarga Panjaitan, marilah bergandeng tangan, kita sambut masa depan bersama-sama. Yes, I am Panjaitan in my heart. Panjaitan, you are too. Panjaitan, Panjaitan. Raja Manik suhut paranak, suang songon i Raja Panjaitan sian suhut parboru. Di hamu raja ni dongan sahuta nami, gokhon sipaimaon, joujou inna sialusan. Marnatampak do hami dison raja ni dongan sahutamuna, sian punguan Dostahi nang sian punguan Pelopor dohot sian punguan ina koor Pararirabo na adong di hurianta, Huria Kamal Raya, Resort Kamal Raya, Cengkareng. Amang raja nami, raja ni dongan sahuta, Molo tung songon on pe haroronami, na pataridahon las ni rohanami do i. Hah? Pataridahon las ni rohanami di pesta ni borunta. Andorang so hupasahat hami songon parbue ni holong ala tolu sian punguan on, asa hupasahat jo tu nasida songon pangalap sangap mandokkon hata na uli, hata na denggan di tonga-tonga ni parpunguanta di tingki on. Hupasahat hami ma tu hamu inanami sian Parari Rabu, Huria Kamal Raya. Baen hamu ma hatamu. Punguan ina, jongjong ma hamu i jolo, Inang. Dok hamu hatamu. Ya. Puji Tuhan ya, pada hari ini, hari yang berbahagia ini, Nang, kami datang karena Mama ikut punguan hari Rabu di Kamal Raya. Kami ikut bersukacita, ya. Mudah-mudahan atau semoga kamu jadi keluarga yang bahagia di keluarga Panjaitan dan keluarga Manik. Ya, baik-baiklah berkeluarga, ya. Takut sama Tuhan. Itulah permintaan kami. Ke depan andalkan Tuhan, Inang, ya. Indah sebagai boru kami harus menjadi panutan di keluarga Manik, ya. Terima kasih buat Tuhan, lancar seterusnya sama keluarga. Nang di ho pe anggi, Mama Alum Pariban, hami ro sian donganmu ina Kamal Raya. Tangihon ma jo hami satongkin, ate. Selamat ma di ho anggi, ro hami songon donganmu punguan ina. Turut berbahagia, dao-dao hami mardalan borngin. Tuhan memberkati, doa annon mulak, ate. Amin. Lancar semua pesta ini. Tuhan berkati. Mauliate ma. Hupasahat hami ma tu dongan sahuta na sian pelopor. Puas sada hata ma hita, Amang, gabe jala horas. Jadi songon i ma di hamu suhut bolon Raja Panjaitan dison. Las rohanami naung tapahuta sada boru sian tonga-tonga ni punguanta, Punguan Dostahi, tu huta ni Raja Damanik tu Bandung on. Anggiat ma di las ni rohanta i martinangi Amanta Debata, gabe silas ni roha di hita na mardongan sahuta. Pos do rohanami di las ni rohanami, asa anggiat tongtong Amanta Debata na mangalehon di hamu hahipason, ganjang ni umur, asa boi tongtong hita mardos ni roha di angka ulaon las ni roha. Andor hadungka inna togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Penggeng nang saur matua ma hamu antong, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono, paihut-ihut pahompu. Songon i ma jo sahat ni hata tu hamu hasuhuton Raja Panjaitan buat pengantin berdua. Yang pasti kamu, Inang, adalah boru dongan sahuta sian Punguan Dostahi. Kamu, Amang Manik, hela kami. Nantilah kalau udah ketemu kita di luar, pasti berbeda lagi. Karena saya ini di rumah adalah namborumu, boru Ambarita. Dos do i, Amang, ate. Dos do i ate, Ambarita, Manik, Gurning, di Silau Raja ate. I do boru Ambarita do molo inanta di jabu. Jala sian huta Ambarita sarupa do ra huta ni simatuangku dohot huta ni Raja Manik. Ai au pe par-Ambarita do. Jelas ma rohanta ate di pesta ni, no, ba ma dohononku, ai hula-hulangku. Ya. I do. Tadi berdua sudah mendapat berkat di gereja. Tentu di dalam pemberkatan itu ada tujuan, ada nilai plus, dan tidak bisa diulangi dua kali, tiga kali. Tidak ada bagi orang Kristiani itu, ya. Jangan dilihat zaman sekarang ini, artis-artis, gonta-ganti, imannya karena hanya mendapatkan nama, bukan mendapatkan kebahagiaan. Di na patoktok parsaripeon, pahompum ni berengki. Nunga so hami di angka hata pasupasu, anggiat ma gabe keluarga na tarpasupasu. Bere on pahompum on, marhite ibana bolon, molo tumana di angka na pasahat ni raja i. Partingkian on pasahat hami ma tu raja i. Raja i. On. Tarlumobi di helanami, bapak ni si Rizky, Ompu Renata. Mauliate ma di Tuhanta. Jadi parjolo dohononku ate tu helanami. Nangkin adong do pesan ni ketuanta ndang boi ro. Ala adong do tong pesta hita marhata sinamot, tong hita sian punguanta Sirimbang. Jadi mauliate ma di hita saluhutna. Nunga denggan nangkin dibereng hami acara on. Sian na mamulai sahat tu na mangujungi, tongtong diramoti Tuhanta ma hamu saluhutna. I ma keluarga Panjaitan, boru dohot bere saluhutna ate. Jadi dohonon ma songon didok ni natuatua. Andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang ma tutu hamu saur matua, paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi kepada bere kami pengantin ya, tadi sudah menerima pemberkatan nikah dari gereja. Marhitehite naposo ni Tuhanta, tadi ada firman. Firman itulah sebagai bekal kita membuat, itu sebagai bekal kita untuk membuka keluarga yang baru ya. Tentang diramoti Tuhan, dipasupasu bere kami ya. Jadi songon i ma sian hami, tarlumobi di hita saluhutna. Dohononnami ma tutu songon hata ni natuatua. Dangka ni arirang peak di tonga ni onan. Badanmuna ma so jadi sirang, tondimu ma tongtong na marsigomgoman. Tubuan lalang, tubuan singkoru di dolok ni Parbatua. Sai tubu ma tu hamu anak dohot boru, donganmuna saur matua. Jadi dison adong do ulos. Tarlumobi sian punguanta. Punguan Sirimbang boru bere na adong di Bandung on ate. Las ma annon rohamu ate. Las di pardagingon, las di partondianmuna. Mauliate ma di hita saluhutna. Jadi songon i ma, jadi parmusiknami. Gabe ma, gabe. Baen hamu ma jo eme ni Simbolon i. Nangkin kan, nangkin nga hubege hami Raja Panjaitan. Sonari eme ni Simbolon ma baen hamu. Toba Tolong, Inanda Lampok Madidung. Sude ma uli bulung, Inanda Lampok Madidung. Jura bahan Inanda ina, o amang e. Hita dasarta ison, Inanda Lampok Madidung. Inanda ni si Wardania, Inanda Lampok Madidung. Di ginjang hita borda, Inanda Lampok Madidung. Datu toru parbarbaran, Inanda Lampok Madidung. Tu ginjang ni na porda, Inanda Lampok Madidung. Datu toru parbarbaran, Inanda Lampok Madidung. Tu ginjang ni na roha, Inanda Lampok Madidung. Dapatoruhon do sibaran, o amang e. Na denggan on, ro do hami sian tulang rorobot ni Panjaitan. Na uli, tulang. Gokhon do inna sialusan, gokhon do inna sipaimaon, joujou sialusan. Na ro hami pasahathon parbue ni holongnami dohot hata gabe hata pasu tu hamuna. Mauliate, tulang. Di bagasan partingkian on ma angka tangiangnami pasahatonnami tu hamu saluhutna Raja Panjaitan, songon i nang Raja Manik. Di berengku na sialuman dohot berengku Panjaitan. Las ma roham, bere. Di ari sadari on martambatamba las ni roham nung marhasohotan pahompungkon si nomor dua on. Nang pe so boi omakmu ro di bagasan partingkian on, alai hatuaon do. Na uli ma, tulang. Ala ni ganjang ni umur do dipasahat Tuhanta pardenggan basa i, ambahen na so boi dohot di bagasan sadari on, las ma rohamuna. Nangkin hubereng, minar bohi ni botongki, mengkel, di tingki rap hami mar-video call. Las rohanami. Jadi, tangiangnami antong tu Tuhanta pardenggan basa i, ditambai ma di hamu pasupasu dohot tarlumobi pansamotan. Nang berenami si Panjaitan, tamba ma hahipason ni daging, tarlumobi hahipason ni tondi di hamu, di naung marhasohotan pahompungkon di bagasan sadari on. Amin. Dohononnami ma songon didok situatua. Andor halumpang ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma hamu, bere. Pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. I ma jo na boi dohononnami tu hamuna pamoruonnami, Raja Panjaitan, songon i ma nang tu berengku na sialuman. Mauliate, tulang. Jadi, tu pengantin, selamat berbahagia, ompung katakan di dalam saat ini. Kalian ceria dari pagi sampai saat ini juga. Tidak terasa capek duduk di situ. Walaupun sudah berjam-jam duduk di situ, tapi masih tetap ceria. Tuhan memberkati. Luar biasa. Jadi dohononnami ma, songon nidok ni na tarsurat i. Na nipadomu ni Tuhan i tung na so jadi sirangon ni manusia aha pe alasanna. Amin. Yang dipersatukan oleh Tuhan tidak boleh diceraikan oleh manusia. Jadi las ma rohamu, songon nidok ni situatua ma dohononnami. Dangka ni arirang ma inna, peak di tonga ni alaman. Dagingmu antong na so ra sirang, tondimu ma antong marsigomgoman. Ima tutu. Jadi sai tubuan laklak ma hamu tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmu saur matua. Tangiangnami tu Tuhanta pardenggan basa i, hatop hamu dililiti andormuna, asa adong donganmuna laho mandalani parngoluon na nilehon ni Tuhanta. I ma na boi pasahat hami di bagasan tingki on, pasahaton nami ma ulos on parhitean ni tangiang nami tu Tuhanta pardenggan basa i, asa tongtong hamu diiring-iring Tuhanta. On ma ulos siganjang rambu, asa ganjang ma antong barita gabe, ganjang barita horas di hamu saluhutna pamoruon nami Raja Panjaitan, tarlumobi pahompungku penganten di bagasan tingki on. Sitorop rambu, asa sitorop pinompar ma hamu tu joloan ni ari on, mangkaliangi hamu di ari tuamuna. Parmusik nami, baen damang ma gondang ende huria i ma baen amang. Gabe amang. Baen amang. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, kasihnya seperti sungai di hatiku. Berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, berkatnya seperti sungai di hatiku. Damainya seperti sungai, damainya seperti sungai, damainya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, damainya seperti sungai di hatiku. Di ari naung dipatupa Tuhanta ulaon sadari on sahat tu na denggan, sude do ala ni basabasa ni Tuhan di hita saluhutna. Di hamu bere Panjaitan, ro do hami sian bona tulangmuna Hutapea, Bandung. Dison jongjong do hami laho pasahathon parbue tu hamu saluhutna, santabi ma i parjolo di hamu Panjaitan raja i, suang songon i nang raja i Raja Manik ate. Jadi di ho bere, di hamu nang pahompungku. Ro do hami sian tulangmuna, tung so piga pe hami na ro, ba na uli ma jaloonmuna ate. Ison do bapatua naeng manambai saotik hata, hata na uli hata na denggan, hupasahat ma tutu tu bapatua. Jadi mauliate ma buangan aha. Kesempatan marsiajar ate. Jadi mangkatai ma hita tutu di lae Panjaitan dohot ibotonami, las sude ma hamu pomparan ni namborunami na hinan na gabe. Jadi dohonon nami ma tu hamu, asa pir ma inna pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi ni hamu sude pomparan ni namborunami, lujuluju ma nang angka pangomoan. Emma tutu. Jadi tu hamu lae Ompu Ignadio i do ate. Dohot doli dohot boru. Mauliate tongtong pasahat tu Tuhanta i di na pahuta boru hamu di bagasan sadari on mardalan dohot denggan. Tongkin nai marujung ma dohot denggan, i ma nang angka pangidoanta. Molo hupaihut nangkin denggan do lae sude mardalan ulaon i nang di angka tondongta marlas ni roha saluhutna. Laos songon i do hami, las ni rohanami sadari on i ma di gokhon dohot joujoumu, i ma di na pahuta boru pahompunami hamu. Asa andor halumpang togutogu ni lombu, andor hantiti togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma laengku dohot ibotongku, pairingiring pahompu, sahat tong tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma. Ima tutu. Ala holang do hutanta, lae, hamu di Jakarta, hami di Bandung. Ba asa napuran tano-tano inna, rangging masiranggongan. Molo tung mulak pe hamu tu Jakarta, ba badanta pe padao-dao, tondinta ma tongtong masigomgoman ate, lae dohot. Ima tutu. Ito. Alai unang lupa hamu mampir tu bagas nai muse ate. Ai on dope paduahalion hita pajumpang. Ate, hape sama-sama parlagu boti do hita. Horas ma. Jadi tu pahompu nami ini, ya, nggak bisa bahasa Indonesia ini kalau di adat Batak ini. Harus belajar. Kalau nggak ngerti nanti sama bapak, sama mama, ya, sama keluarga di sini semuanya. Jadi tadi udah dapat berkat dari berkatan nikah dari gereja, ya, camkan kalian dan laksanakan, itu sudah wilayahnya gereja, ya. Ini adat Batak, ya, angka hata ni natua-tua, na hona mandok, di parrumatanggaonmu asa anggiat tanggo tu joloan ni ari on. Asa pagot. Aduh. Asa. Ma di hamu Raja Manik, suang songon i ma di hahadoli Raja Panjaitan. Na uli, tulang. Molo tung pe songon hami naeng jongjong songon tulang, molo pasahat hami pe hata nami, hata pasu, hata gabe, ba tu holan tu bere nami ma i apala di tingki on ate. Na uli, amang raja, anak ni inang. Jadi songon i ma di hamu keluarga ni bere nami, lae nami. Dison ro do hami tutu Raja Siagian, tulangmuna, mangadopi gokhon dohot joujoumuna. On ma hami naeng na mewakili tulangmuna. Sebenarna torop do hami di Bandung on. Alai ala ni angka ulaon, ba hami ma jo na ro apala di tingki on mangadopi pesta pamasumasuon ni pahompu nami, bere nami dison. Jadi suang songon i ma di hamu bere nami. Sai anggiat ma tutu ganjang umur hamu tu joloan ni ari on, sehat-sehat. Asa boi rap marpungu mangajarajari angka pinomparmuna on. Asa songon hata ni situatua ma tutu dohonon, andor hadungka inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang ma hamu sarimatua sahat tu na marhompu, huhut mangiringiring pahompu. Ima tutu. Songon i ma di hamu na dua pengantin, ya, pengantin pahompu kami, ya. Inilah kami Raja Siagian, tulang dari Bapak. Jadi kami di sini ikut bersukacita atas pernikahan kalian. Semoga keluarga kalian nanti menjadi keluarga yang bahagia. Tuhan yang memberkati di dalam rumah tangganya selalu. Di sini kami bawa kado sukacita kami, ulos, ulos na ganjang, ulos siganjang rambu. Sai ganjang ma tutu barita gabe, ganjang barita horas begeonnami tulang ni Siagian, tulang ni bapa, begeonnami tu joloan ni ari on. Di ulos na hapal ma on, mangulosi badan ma on, anggo na mangulosi tondi di hamuna Tuhanta Debata do. Jadi dohonon ma tutu, songon hata ni natuatua, dangka ni arirang ma inna peak di tonga ni onan. Badanmuna ma na so ra sirang, tondimuna ma masigomgoman. Asa pinantikhon hujur ma di topi ni tapian, tu dia pe hamu mangalangka, tusi ma dapot parsaulian. Ima tutu. Tu bulata ni singkoru, di holangholang ni huta. Tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmuna saur matua. Ima tutu. Sahatsahat ni solu ma sahat ma tu bontean, sahat tu Tigaras. Sahat ma tu hita ulaula na 70. Parjolo ma sian punguan arisanta Tegallalu. Di jolo ma hamu, di jolo. Punguan arisan sian Tegallalu. Sai paiat ma Jesus di ngolunta. Taulahon manang hatana i do. Taulahon ma lomo ni rohana. Tapadao ma jam ni roha i. Molo Jesus na mian di rohanta, di ngolunta, taulas ni roha ma. Hadameon ngolu ni pardagingon, di Tuhanta rade do i sude. Taulas ni roha do Tuhan i, Debata sigomgom parluhutan i. So basa ditahe holong ni Tuhan i. Di sude na tinompana i, na porsea di hata ni Tuhanta, disarihon Tuhanta do tongtong. Marlas roha mardongan olopan, pasangaphon goar ni Tuhan i. Nah, ini dia. Mauliate ma di Asa tu joloan on menjadi rumah tangga sitiruon di tongatonga ni masyarakat, khususna di tongatonga ni keluarganta. Ada pesan tulang, dalam berkeluarga, ini yang tulang alami. Dalam berkeluarga, ada satu kunci yang, dan ini sering disampaikan oleh orang tua dan pendeta kepada saya, kunci yang paling utama adalah keterbukaan. Ketika itu bisa kita bina di keluarga kita, yakinlah bahwa ke depannya semakin hari semakin baik. Jadi doa kami kepada kedua mempelai, kita harus yakin bahwa hari-hari esok yang akan kita lalui pasti akan jauh lebih baik dari hari ini jika kita menyerahkan semua rencana kita kepada Tuhan. Jangan kita mengandalkan diri kita. Itu yang bisa saya sampaikan. Ate amangboru, namboru, pos do rohangku, amangboru dohot namboru, boi senantiasa mangalehon masukan, nasihat tu pengantin na baru on. Mauliate ma Tuhanta, mauliate ma di punguanta. Oh ya. Gabe ma. Parmusik nami. Gabe ma, gabe. Ala naeng ro ma hami mandapothon amangboru nami dohot bere nami so. Gabe ma, gabe. Sonak Malela. Sonak Malela. Gabe ma. Sonak Malela. Gabe, gabe. Gabe ma, gabe. Sonak Malela. Iya, lagu Sonak Malela. Elam do tulang i. Boru Pardede. Na 70 Pardede. I do, i do. Simangunsong. Antar imana Sonak Malela te. Baen nama. Oke. Gas. Molo diida ma i torupta i, Sonak Malela i, ale amang. Ai tung sude do di desa na ualu diingani tahe. Ai na martua ma i da ompu i, Ompu Parsadaan i, Sonak Malela i. Di sude sibahen di pohan i siampudan na tahe. Raja Manusong ma i anakna i, anak Siahaan i, ale amang. Raja Marpaung ma i Sipaidua pinomparna tahe. Na 70 ma i da paitolu, dirajahon ma muse Raja Pardede i. Tung torop do tahe pinanti Sonak Malela i. Raja Panganju do Simanusong i, laho manganju sude hina i. Raja Marpaung torop pinompar i, holan parpangkat na timbo-timbo i. Timbo-timbo pangkatna. Hami hula-hula, tangkas do pasahaton nami mauliate godang tu hamuna Raja Panjaitan. Ala hubereng hami mansai denggan do ulaon on mardalan sian na sogotan sahat ro di tingki on. Dao do huta ni lae nami on sa-Jakarta. Hamu do Raja Panjaitan na di Bandung on na mangulahon ulaon on. Saulak nari mauliate godang ma hupasahat hami di hamuna. Asa dapot ma songon nidok ni situa-tua, tampunak ni Sibaganding ma di dolok ni Pangiringan. Horas ma antong hamuna Raja Panjaitan, ala tongtong do hamu masipairing-iringan. Ima tutu. Songon i ma nang di hamuna laengku dohot ibotongku Ompu Sidio. Dison ro do hami hula-hulamuna Raja Napitupulu, secara khusus sian gomparan ni ompunta Raja Pulagang. Di na rap marlas ni roha hita apala di tingki on, di na laho manjalo pasu-pasu pardongansaripeon berenami si Indah dohot beberenami Manik. Tangkas do sihamauliatehononta i tu Amanta Pardenggan Basa i, gok las ni roha hita apala di tingki on di bagasan sadari on, sonang so haribo-riboan. Asa las ma rohamuna lae dohot hamu ito, ganjang ma umurmu, dohononnami ma songon nidok ni situa-tua, andor handungka ma i togu-togu lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Nang saur matua ma antong laengku dohot ibotongku pairing-iringi pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Untuk kedua pengantin, bere kami Indah dan ibebere kami Manik. Puji Tuhan, acara dari pagi hingga saat ini boleh berlangsung hanya untuk kemuliaan Tuhan. Kalian berbahagia, semua berbahagia yang hadir pada saat ini. Doa kami dari tulang Napitupulu, ya, dari kami semua, semoga rumah tangga kalian rumah tangga yang berbahagia. Pesan dari kami, dari tulang, arungilah bahtera kalian, bahtera rumah tangga kalian di dalam kasih-kasih daripada Tuhan, supaya kelak hidup kalian tetap menyandarkan diri kepada Tuhan, jangan bersandar pada diri sendiri. Asa disahaphon Tuhanta ma songon na nidok ni situa-tua on tu berengku dohot ibeberengku, di ginjang marirang, di toru panggomgoman, parsaripeonmuna so ra sirang, tondimuna masigomgoman. Emma tutu. Tubuan lata masingkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak ma antong hamu tubuan boru, donganmuna saur matua. Emma. Lomak ma silinjuang, lomak so binaboan. Tu dia pe antong berengku dohot ibeberengku mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Emma. Nuaeng pasahatonnami ma ulos na ganjang sitorop rambu on tu hamuna, parhitean ni tangiangnami tu Amanta Debata, ganjang ma umurmuna, torop pinomparmuna tu joloan ni ari on. Asa sahat ma solu, sahat tu bontean, toho di rondang ni bulan. Sahat ma antong hita tongtong mangolu, leleng mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Baen ma amang parmusiknami, Kasihnya Seperti Sungai. Kasihnya Seperti Sungai. Kasihnya Seperti. Kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Berkat-Nya seperti sungai, berkat-Nya seperti sungai, berkat-Nya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, berkat-Nya seperti sungai di hatiku. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Soraklah haleluya. Soraklah haleluya. Haleluya. Soraklah haleluya. Soraklah haleluya. Haleluya. Jawab ya, ya. I do.